menulis kelompok pria yang membawanya semakin jauh dalam renungannya. Secangkir kopi pedati yang diraciknya sendiri sudah habis ia teguk. Jika ampas kopi pedati ini saja mampu membuat sebuah gambar menjadi baru, mengapa hatimu tidak? Ada nuansa yang berbeda di WM Coffee pada Sabtu 19 Desember 2015. Ternyata malam itu sedang ada perayaan Poetversary 2, Malam Puisi Tangerang. Malam ini malam perayaan peringatan ulang tahun Malam Puisi Tangerang yang kedua. Dan itu kalau nggak salah sekarang ini udah 20 kali ya Malam Puisi itu diselenggarakan. Saya sendiri sebagaimana tadi juga udah dikatakan nggak ikut dari awal banget. Jadi sebenarnya niatan awalnya itu pengen mengadakannya Malam Puisi Tangerang Selatan. Kemudian bertemu teman-teman dengan Malam Puisi Tangerang setelah mereka mengadakan Malam Puisi yang pertama. Kemudian akhirnya untuk saya sendiri pertama kali ngikut Malam Puisi itu di Cafe Ear House di Pamulang. Pertama kali ngikut, langsung juga jadi bergabung menjadi penggerak. Nah, sukacita selama jadi penggerak itu ada aja ya, karena kita cuma bertiga awalnya. Walau sekarang ini udah ada sekitar 10 orang penggerak, tapi ada kalanya di antara kesibukan kami tetap berusaha sekonsisten mungkin untuk menjalankan Malam Puisi. Jadi puisinya sih sebenarnya waktu itu lagi iseng aja sih, waktu itu juga ini dibikinnya di sini juga. Walau rintik hujan menemani, layaknya tema bingkisan hujan di balik puisi, namun kehangatan dan keakraban tetap meliputi lantunan bait-bait puisi yang dikumandangkan. Happy birthday buat Malam Puisi Tangerang. Semoga makin awet kayak badannya si Andi, awet, gak kurus-kurus. Dan juga doa gue buat Malam Puisi, semoga Andi punya pasangan. Kesepian adalah kataku dan membayangkan wajahmu adalah siksa. Kesepian adalah kataku. Kau tak akan mengerti bagaimana kesepianku menghadapi kemerdekaan tanpa cinta. Kau tak akan mengerti segala lukaku karena cinta telah sembunyikan pisau ini. Membayangkan wajahmu adalah siksa. Kesepian adalah ketakutan dalam kebutuhan. Engkau telah menjadi racun bagi darahku. Apabila aku dalam kangen dan sepi, itulah berarti aku tungku tanpa api. Puisi kangen dari Mas Rendra, makasih. Sebelumnya kan saya warga Jakarta, yang di Jakarta itu kegiatan seni itu kan lokasinya banyak ya. Di dulu sering datang ke Sastra Rembulan di Blok M atau ke Tim atau apa-apa. Terus saya pindah ke Tangerang Kabupaten sih ya, bukan mungkin di selatan mah seninya aktif. Tapi begitu saya pindah ke Kabupaten Tangerang itu, saya merasa nggak hidup di sini karena nggak ada kegiatan seninya. Jadi di Twitter itu ketika malam puisi sudah ramai di Twitter mulai dari Bali dan Jabodetabek, udah ada belum ya, saya lupa. Nah itu udah ya, Jabodetabek udah ada, terutama Jakarta udah sering banget bikin Malam Puisi. Terus saya pikir kenapa nggak kita bikin di Tangerang gitu. Karena secara pribadi di Tangerang, Kabupaten tempat saya tinggal itu, saya nggak merasa hidup sama sekali.
Andi, ada Lia sama Miss Amelia. Aku Pramaswari, Miss. Kebetulan tinggal di Tangerang. Jadi kita berkumpul dan apa ya, dan kerennya menurut saya ketika hari pertama kita ketemu itu, oke, acaranya tanggal segini, gini, kita langsung ucap dan bulan depannya boom, itu jalan. Oke, untuk Malam Puisi Tangerang, happy birthday, dan semoga tetap terus berkarya, kreativitas, karena karya dan kreativitas terkadang tidak ada ujungnya, ada permulaan tapi tiada akhir. Oke, semuanya kita juga paling tidak memiliki cinta, dan apa kabar cinta, semoga tetap terpaut pada sang pemilik cinta. Dan kita semua juga punya hati, apa kabar hati, semoga tetap terbebas dari nafsu duniawi. Dan lisan kita juga, apa kabar lisan, semoga tetap berkata yang baik-baik dan tetap membacakan puisi kita dan puisi siapapun dengan hebat tentunya. Oke, okay, thank you. Happy birthday. Indonesia. Indonesia. Merah putih yang merah darah tercecer di tiap sudut perjuangan, masih berkibar lengkap di sejarah. Oh, Indonesiaku. Merahmu kusang kini, putihmu lusuh terhimpit nafsu dan keserakan orang-orang yang pura-pura buta, renggang berjalan dan berkisah dusta. Tiap detik jam berdetak, tiap detak jantung bergetar, merintih, meradang gersang, membaca baik-baik kejujuran yang terusir dari kebenaran. Oh, Indonesiaku, begitulah kau berkibar kini, yang kuyup oleh darah dan air mata untuk merdeka. Akhirnya, bisu dan lugu melihat orang yang pura-pura tuli, pura-pura buta, pura-pura berwibawa. Oh, Indonesiaku. Oh, negeriku. Oh, tanah airku. Indonesia, tanah air beda, pusaka abadi nan jaya. Indonesia sejak dulu kala, tetapi puja-puja bangsa. Di sana tempat lahir beta, dijual oleh pemerintah, tempat berlindung di hari tua, sampai akhir menutup mata. Happy birthday, happy birthday, happy birthday MPT. Selamat tahun baru. Selamat tahun baru untuk MPT Malam Puisi Tangerang. Semoga makin sukses, makin kaya, makin keren, makin heboh deh pokoknya. Perayaan kecil atas semangat dan kebersamaan yang telah terjalin selama 2 tahun ini menjadi puncak acara. Semoga komunitas Malam Puisi Tangerang tetap eksis dalam kebersamaan dan senantiasa menjadi wadah untuk tetap berkreasi dalam karya dan syair-syair puisi yang terus memberikan kehangatan bagi jiwa-jiwa yang penuh cinta. Ayo, 1, 2, 3. Happy birthday to you. Ya gitu benar. Happy birthday MPT. Ya benar.
Iya betul-betul. Tiup semua aja satu. Apa gue yang niup? Habis. Itu tadi. Oke, makasih. Oke. Tadi gigong siapa itu yang niup?